Kalahngan kihong Koht menseng kapwur rahnwet, I pil men doulahte. Kamehlele me Koht ih me mwahu. Ansou koaros, ansou koaros Koht ih me mwahu. Kaidehn I patohwan Koht ih me mwahu pwehki e wia technical way, e wia soahng ieu me kitail anahne nda. Ahpw rahn koaros kitail anahne ese me Koht uhpalihkin uhk, sohte pak ehu uhwong. Doesn't matter where you are. I men padahkihong komwi menseng kapwur rahnwet me Kauno ansou koarusie e kin uhpalihkin komwi. E sohte kin uhwong komwi. Mehtamen me kin uhwong komwi, iei tepel. And he's too far success in this. Pwehki e kin hide behind the scene, wie rokorok seli. Kahrehda kitail kin, ekei pak kitail kin so just really focus on kilkilangete dahme wiawi met. Ekei pak kopwukohnki mour, kopwukohnki emenemen, kopwukohnki ei pwoud, kopwukohnki riei, kopwukohnki nei seri kan, kopwukohnki sampah, kei kopwukohnki ie. Kei ahpw dehr manokehla, dehr manokehla. Pwe nan ansou me Krais ketido, kumwail mwahngih ansou me e ketin pwoula ni lohpwuo, expose tepel. Pwe kitail souleng kan, kitail aramas en diarada me ahpw anahn tepel me kin kohdo pwehn accuse kitail, kohdo pwehn uhwong kitail, kohdo pwehn deceive kitail, e kohdo pwehn kihong kitail soukautih, kihong kitail memeir, kihong kitail soukoapworopwor, kihong kitail peikasal. Ahpw soh, kalahngan en Sises ni lohpwuo, pwehki e ketin pwoula sardi. E kahrehiong kitail palimesatail en palingehn openpeseng. E kahrehiong kitail marain sansalda. E kahrehiong, e pwakihala rotorot. Kei, rotorot sohte songosongen siehiong marain. No. Once gone the light, once ketipin dakada, rotorot sohrala. My point is, me ihte me kitail anahne Krais. Kitail anahne Krais pwe marain en mour, oh marain en Kauno, en kasalehiong kitail wasa kitail mihmi ie. Kitail anahne mahsen en Koht. Kei, pwe kitail en ese me mour wet, mie kahrepen atail wie momour. It's not by chance, not by accident. Hallelujah. Kapinga Koht. Menseng et, I men sair, pwehki wihk riau me kitail, kaidehn wihk riau, yes, rahn ekei mwowe, me kitail, I sasair duwen pwopwoud, eri I kamehlele me kitail pil iang kapakap, iang kapakap pwehki kupwuren Koht en kin sansalong kitail, kitail en kin continue nan lesson kan me kitail kin wiewia kohdo. Ahpw ansou wet I men rahnwet, ia, I wie kapakap aio, pil pwourda ni menseng wie kapakap mwohn ei pwoud ah pil kohdo share, de kohdo pil wiewia. At time I pil wie kapakapki soahng da. Okay, dahme kupwuren Koht en lead ong kitail. I men koasoia, ngoang ia, sohte kin mwahuki koasoia mehkot me sohte conviction. Koht sohte sairki ei mohngiong, pwe I men anahne work on area nan ei momour. Okay? Sei tamataman, I sohte manokehla past Sunday, I kamehlele me kitail rongorong ni menseng ni soutuko, especially ni menseng. Kauno mahsanihong ei mour ni karasepe me I anahne, kitail koaros kitail anahne kolokol mahsen en Koht. Kitail anahne momourki mour mehlel, mour mwakelekel, mour me pahn kaperen Kauno. Okay, personally. Out of our personal relationship with the Lord, a ih me Koht pahn kin kihong kitail desire, kihong kitail ngoang, ngoang en waseli rongamwahu. Ansou koaros oh kitail en ese me aramas tohto. Pwuhk Sarawi mahsanih alen kohla nan ehl me tehlap, oh me tohto kohkohla mwo. Alen kohla nanleng me tehtik, me malaulau, me kohkohla mwo. Okay, few. Me tedepe. Eri kitail anahne kamehlele me imwin ansou de, lepin ansou de, wen reirein Kauno Koht ah ketin mweidohng kitail kitail en wie momour, kitail en pousehla dahme Koht wiewia nan atail mour. Amen. Eri, Kalahngan en Kauno, I men koasoia, ahi oaralap, I men koasoia dahme kin wiawi ni palingehn de nan wehin Koht ni ansou me kitail kin kaisihsol oh kapakap. Ni ansou me kitail kin kaisihsol oh wie kapakap. Kamehlele me kaisihsol iei liksang soahng kan me kitail kin perenki. E kin wia kolokolok, kitail kin koloke paliwaratail, anahnepen aramas me kitail wia rahn koaros. Eri, I men encourage kitail, kalahngan en Kauno, dahme kin wiawi ni palingehn, de wehi ieu me kitail sohte kilang ahpw kitail towe. Okay? Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail ambassadors of Christ. Ambassadors of Christ. Weliepe en nan wehin Koht. Mihmi pohn sampah wet. Okay, wie papah Koht, rongorong sang Kauno, every direction, information, soahng kan koaros me Koht kin ketikihong kitail, ih me kitail kin melahn apply de momourki de popousa. Okay, kitail wia weliepe kei. Okay, eri dahme kin wiawi mwo ni ansou me kitail kin kaisihsol oh kapakap? Okay? Pwe soahng tohto, soahng tohto. Iei pil kapakap Kauno Koht en kapehdpeseng mesatail ni palingehn pwe kitail en kak realize me kaidehn mouren kasar ieu met. Uhdahn Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me soahng laud wiewiawi ni palingehn. Ni palingehn, tohnleng kan, they work 24 hours, 7 days a week, rahn koaros, wie doadoahk. Okay, pwehki komwi oh ngehi. Okay, arail melahn battle, okay, with us and for us, pwe ih me re pekeriong. Kauno Koht kakalingkihong irail, ren watch over sapwellime kan, ni ansou me kitail memeir, ni ansou me kitail pepehd, ni ansou me kitail doadoahk, ni ansou me kitail wie kapakap, ni ansou me kitail pil lellel nan kahpwal, de mihmi nan season en prunes, de melahn adahd, pwe kitail en kin kak kang. Okay, sharpen us, pwe kitail en kin kak work effectively, de doadoahk idipek, kohsang ni atail kin discipline. Eri fasting oh praying uhdahn kesempwal. Okay, me kamehlele me kesempwal ong komwi oh ngehi pwehki ma kitail pahn kak powehdi pein kitail, ahi kamehlele me kitail pahn kak mweidada. Okay, mweidada. Pwe soahng koaros kohsang, mweidada. Eno en kin pweida rehtail. Pwe soahng koaros kohsang ni ansou me kitail pahn kin yield. Ansou me kitail pahn kin mweidada. Doadoahk en Ngehno en pweida de kitail pahn kin yield ong ahn aramas en pweida. Patehng tamataman. Eri, dahme I men koasoiada ni atail kin kaisihsol oh kapakap. Okay, ni ansou me kitail kin kaisihsol oh kapakap, I men koasoiahte dahme kitail wia ni paliwar, e kin kahrehda de, dahme, ni ansou me kitail kin peik. Okay, let's say this. Soahng koaros me kitail kin wia ni paliwar, e kin kahrehda Kauno Koht a kin mweidada, de Kauno Koht a kin, de tohnleng, e kin kahrehiong tohnleng kan ar kin idipek nan pwais me Koht ketikihong irail. Ni karasepe, ni ansou koaros me kitail kin peikiong Kauno de kaisihsol, de kitail kapakap, pwehki kaisihsol iei kitail kin discipline paliwaratail. Pwehki anahnepen aramas me kin lap rehtail, de pwehki kitail kin kak pil aware dahme tepelo kin songosong en wiahiong kitail rahn koaros. Ih me kahrehda ke kehlail rahnwet lakapw, ke soumwahu, de ke toutou, ke sohte kak irehdi soahng pwukat. Sohte kak. Ke sohte kak irehdi ahpw ke kak dehr mweidada en wiewiawi de mihmi pohn ahmw mour, nan ahmw mour. Okay, e pahn kohdo, ahpw you have a right. Mie ahmw pwung ken sohte mweidada soahng pwukat en wiawi. Ma soumwahu, okay, a io ke kehlail rahnwet ke kehn soumwahu ieu mihmi nan paliwaromwen, ke dehr mweidada en mihmi. Kaus, ne soumwahu, sohte manaman pohi. Okay, pwediei ni mwaren Sises. Okay, kahrehda e kesempwal. Soahng koaros me kitail kin wiewia ni paliwar, kesempwal. Either peik de sapeik. Ahpw I men sair pwehki kitail mi nan season en kaisihsol de kapakap, lokolokaiahng Kauno, communicate ong Koht, ehuong Koht. Okay? Eri e kesempwal, I men koasoiahte nan Exodus. Kitail kohla nan Exodus 7, I mean, 17. Met e koasokoasoia mehlel Moses, irail mehn Israel ko, Exodus 7, iretikitik 11. Okay? I kamehlele me the story goes like, ni ansou let kitail kak kohla mwo. Ahpw me kesempwalki mahwen, re mahmahweniong irail mehn Israel kan, mahmahweniong arail imwintihti kan. Oh Pwuhk Sarawi mahsanih me Moses, Kauno kehkehlikiong Moses, kohwei kesihnenda pohn nahna, oh kapahwei pehmwen. Kihda omw sokonen, oh kapahwei. Pwuhk Sarawi mahsanih me Hur pil iang ih. Okay? Mie emen nah assistant kan iang. Eri ni ansou me wie kapakap, okay, e kauwada pehko, kohla sokono kauwadalahng Kauno. Pwuhk Sarawi mahsanih me mehn Israel, sounpein mehn Israel kan kin idipek. Duwehte re kin siksikenla pwihn teio, re kanakana, re pweida. Okay? A ni ansou me pehko kin daulawih e kohkohdi, pehko kin daulawih e kohkohdi, Pwuhk Sarawi mahsanih me imwintihti ko kin uhd pwupwus mehn Israel ko de kanakana. Okay, eri e daula, Pwuhk Sarawi mahsanih me Hur pil kohla, Aaron ih Hur, ira pwekada pil pehko. Okay, utungada, sewesehda, ih pil pwekada, ih ansou me re pil kana, pweida oh powehdi. See, soahng Kauno require soahng kei nan atail mour me kitail pahn wia pohn sampah wet. Okay, peik me kin kihong Kauno, de kin kihong tohnleng kan ren dipek nan arail doadoahk me re pekeriong rehn Koht en sinsile komwi oh ngehi. Kompoakepahi, e kesempwal pwe ih me I patpatohwan rahn sarawi ahpwtehn ako, me mahwen wet inenen lap. Kaidehn Kauno me lahn mahmahweniong tepil. So, Pwuhk Sarawi mahsanih me sandimpohng Koht, a pahn leteng tepil tangdowi. Okay, he move demons just by the tip of his finger. Okay? Chase away the evil spirit. Yes, ahpw Koht kapikada soahng koaros pwehki mie kahrepe. Amen. Eri kitail anahne ese, kitail anahne realize me ansou me ke pil memeir, the demons are traveling around. I pil men encourage irail kan me pil kin ahneki time in prayer, 1 o'clock, 2 o'clock. Okay? I kamehlele me ih ansou me demon kan kin roaming around, ih ansou me kitail kin calm atail, kitail kin sohte meleilei sang kan, ih ansou me re kin travel around, ih ansou me kitail kin wia onohn, memeir kelik, ih ansou me ngehn saut kan kin travel around. Okay, pwe ren kemehla, ren kin possess atail mour, de irail kan me sohte mweidohng Krais arail mour. A kitail silasil, silasil en Koht mihmi rehtail. Me kahrehda kompoakepahi ke anahne mweidohng Krais omw mour. Pwe ihte wiepen ken pitsang ngehn saut, doadoahk en ngehn saut kan, ken deliverance. Okay? Pil ma ke kekehn demon possess, de ke kekehn mwekid en ngehn saut, ke ese me kaidehn kupwuren Koht pwe sohte kihong popohl, pahn ndaiong likwerihong Sises. Cry out wasa me ke mihmi ie. Duwehte Partimaeus. Okay, lukulukwer, lukulukwer. Sises, Sises, irail lao kidawehda, kitail rong. Meleilei. Okay, ehute kalaudehla. Komw ketin kupwure ie? Sises me Nasaret, komw ketin kupwure ie? Lao Sises mahsanih. Okay, ke dehr mweidohng, I pahn nda, kitail dehr relax. Ansou me ke mi nan kahpwal ke dehr, uhdahn e kesempwal kitail en ken likwer, ken kasalehda ni physical. Okay, pwe soahng koaros me kitail wia ni physical, I pahn ndaiong uhk, e require soahng tohto nan atail mour ni physical. Pwe en kahrehiong Koht ah release power. Okay, Kauno en kin kapwarehda soahng tohto. Ma ke pil soumwahu, I men ndaiong uhk, ih me kitail kin nda mwomwen pweipwei, act crazy. Ahpw yes, in faith, kaidehn mwomwen pweipweite. Ke dehr mwomwen iakala mwohn aramas. Ahpw ke iakala mwohn aramas pwehki omw uhdahn anahne Kauno. Okay, ni karasepe ansou me pahn Moses ko ni physical, Moses daula kohkohdi, kohkohdi, mehn Israel kan luluhs. Ansou me pil pwekada pwuko re kana. Okay, eri imagine, spiritual way, ni palingehn kitail, kitail pepein ni palingehn me kin affect ni paliwar. Okay, pwehki tohnleng kan, pahn iangahki demon kan. Okay, pwehki tohnleng kan ih arail pwukoa, re pekeriong ren sisilei kitail, wiewia arail pwukoa every single day. Eh? Amen. Okay, kahrehda soahng koarusie me kitail wia ni paliwar uhdahn e kihong doadoahk en, de e openda wenihmw ni palingehn. Okay, pwe en kak affect atail mour, en kak kapaiada atail mour, atail pweida. So, ma kitail pil pahn kilang dene, ni atail kin peikiong Koht ni nan mour wet, kin kahrehiong atail kin kana pil nan mour wet. Ni atail kin peikiong Koht nan mour wet, pil kin kahrehiong atail kana nan mour wet. The opposite, ni atail kin sapeikiong Kauno, e kin kahrehiong kitail atail pil kin pehrdi nan mour wet. It's so common sense, so simple, ahpw pak tohto kitail me kin complicate. Okay, kitail kin wia soangsoangkihong Kauno. Okay, titihwokihong Kauno, pwunod. Okay, ahpw mostly kitail kin sapeikiong Koht. Okay, Kauno uhdahn require atail act of obedience nan atail momour de ieias en ansou wet. Pwehki doadoahk me Koht pahn release ong kitail me mieier, e mieier. Krais ketin kaunsekalahr ni lohpwuo. Krais ketin pwoula ni lohpwuo. Wiadahr ahl, nekidediong kapai kan pohtail. Okay, ahpw sohte mean me kitail pahn nennenweito ale, kitail anahne activate atail pwosono. Kitail anahne kamwekid atail pwosono. Wiahiong mehkot atail pwosono. Atail pwoson duwehte pehtail ni palingehn. Pwe ke nengewei ko ale dahke anahne. Okay, dahke anahne. Okay, pwe ke kak kilang mehkot me kohiong uhk, mendahte ma I kihong uhk mehkot ahpw ke pahn, ke anahne ale. You need to receive it. Ahpw through your hands, ke anahne ale. Ih me patohwan atail pwoson duwehte pehtail ni palingehn kitail en kin ale dahme kitail anahne. Receive it by faith. Alehdi ni pwoson ahmw mwahula, alehdi pwoson ahmw pweida, alehdi pwoson ahmw kehlail. Okay? Alehdi pwoson, alehdi ni pwoson. Mehkoaros ke anahne alehdi ni pwoson. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih nan Ipru 11:6, sohte me kak kenkenla pahn kupwuren Koht ma sohte ah pwoson. Oh koaros me kohdohng ih uhdahn pahn kamehlele me Koht ketin mie. Okay, oh Koht kin ketin irail kan me kin ngoangki raparapahki. Amen. Praise the Lord. Uhdahn kitail pahn kamehlele me Koht menet ketin ieias. Keriau, uhdahn kitail pahn kamehlele me kin ketin irail kan me kin ngoangki raparapahki. Eri kitail rapahki me. Okay? I sehse komwi. Ahpw sohte pastor men, de sohte leader men me momouriong Kauno, me kak koasoia me e sohte anahne kaisihsol oh kapakap. Sohte. Leader men me sohte wiahkihla regular ansou mwahu en kaisihsol oh kapakap, kaisihsol oh kapakap. I pahn ndaiong uhk, constantly ngehi rahn koaros kin melan deal with the physical, the paliwar iet. Okay, tamataman ma anahnepen aramas ke sohte anahne kasukuhliada. Ke pirdahte ni menseng oh mieier. Okay, ke pwourdahte a mieier mwo. A anahnepen ngehno, okay, pwehki atail transition sang momourki pein insenatail momouriong Krais. Transition weksang de sang, praise the Lord. Ngehi, Krais, okay, momourki mouren sampah, momourki mouren nanleng. Okay, lapalahn atail anahne equip, train, discipline. Okay, keirda, pwe kitail en kak esehla. Eri kalahngankihong Koht mahsen en Koht pwe mahsen en Koht wen laud en ah pil kasalehiong kitail me Koht menet ketin ieias. Pil duwehte mahsen en Koht kasalehiong kitail wen pil mehlel en me mie tepel. Kompoakepahi, e sohte pwandala. I sohte, ih me I koasoia, tapio I koasoiahki me Kauno sohte uhwong Tepel me pitipitih uhk. Mendahng oh Kauno nsensuwed pai. Kauno lingeringer pai, lingeringer pai. Kilang ma Kauno lingeringer pai, automatically Kauno pahn alehier ahmw mour. Pwe ken uhdahn face judgment. Okay? No. Kauno me ketin kanengamah loalopwoat. Pwe sohte kupwurki emente en salongala. Kompoakepahi. Either komw momourki Kauno de sohte momourki Kauno, I men kangoangehki komwi, komw ese me Koht poakohng komwi. Regardless of soahng koaros. Ihte me kitail anahne wia, pwilikihdi. Pwilikihdi, pwilikihdi pein nsenatail me pahn kahluwaiong kitail mehla. Okay, pwilikihdi atail aklapalap. Pwe ih aklapalap en mwo, lamalam me I kak momourki pein ahi mour likin Koht. Praise God. I kak pweida. Yeah, maybe. Maybe nan mour et, ke kak kelekelehpwseli. Kitail kak kelekelehpwseli atail mour. Ahpw tamataman, imwilahn mour wet, Ecclesiastes koasoia me, either way, mwahu, sapwung, rir, imwin ansou kitail pahn alehki kadeik pen atail mour. Dah kitail wiahiong kahrepen mour et Koht ah mweidohng ken iang kohdo pohn sampah wet. Hallelujah. Eri, I pil pahn pil doulahte pwe Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me nan Ipru 1, ke kohla wadek Ipru 1:7, kadehdehiong kitail me tohnleng kan, re duwehte kisinieng, re duwehte kisiniei, kisinieng, kisiniei, me kin messenger sang nanleng kohdo pwe ren uhpalihkin uhk, ieiang uhk nan mahwen wet. Okay? Tamataman me I patohwan. Kauno sohte sapwungala kapikada mehkoaros. Mie kahrepen ah kapikada mehkoaros. Pil mie kahrepen ah kapikada tepel. Pwe ih me create tepel, ke ese? Tepel sohte nan wehi oh kaunda wasahkis. So, kapikada. Okay, Lucifer, me wiahla tepel. Pisikeni sang nanleng. Pisikendihdo ih me wia kisin koht en sampah wet. Praise the Lord. Okay, ahpw me lahn manipulate kitail, me lahn deceive, ia, piti kitail seli, kapweipwei kitail. Okay, me kin kahrehda, okay, pak kitail kin sohpeipenehte nanpwungatail, pein uhpene nanpwungatail, pwe kin kahrehda, uhpene, kahrehda, pwe ia intention mwo, kohdo pwe en pirapala kauwehla kemehla. Ahpw tepel menet pahn property. Tepel menet pahn pakadeikda. Tepel menet pahn kalokolok. Tepel menet pahn lekdekdihla nan pwoaroso kapi. Okay, eri me I koasokoasoia rahn sarawio me I men pwurehngete reveal me tepel ih me lahn nannanti, e koadokoadoahki uwen ah kak pwe e ken dehr iang kohla nanleng, ken iang ih kohla nan ehl. Oh pil the more me e koadokoadoahki atail mour, oh pil kin kahrehiong Kauno ah me lahn karkarairaiala. Okay? Pwehki e ketin loalopwoat, kanengamah, limpoak, sohte mwahuki emente en sohte iang pedolong nan wehin Koht. Amen. Ahpw sohte mean me Koht sohte pahn, I mean, sohte mean me Koht pahn wekidala kupwure. The time and the hour for him. Ni ansou me pahn ketido pwehn kadeikada sampah, Pwuhk Sarawi mahsanih me soon, soon, tamataman rahn ehu duwehte rahn kid, duwehte pahr kid, pahr kid duwehte rahn ehu. Dehr manokehla. Okay? Eri, I men kitail en pil kilangpene sang nan Pwuhk Sarawi duwen Daniel. Okay? Daniel duwen kesempwalpen Daniel. Nan Daniel 10. Dahme wia? Nan Daniel 10 iretikitik 2 I pahn wadek. Pwehki e kesempwal kitail en kilang. Ni ansou me Daniel, Esekiel, Daniel. Ni ansou me Daniel pilada pwehn kak rapahki. Rapahki kupwuren Koht. Iretikitik, iralaud 10. Okay? Iretikitik 2. Ni ansou me ngehi Daniel I wie kakaisihsol erein wihk siluh. Okay? Ih me I patohwano. Kaisihsol oh kapakap. Oh kalahngankihong Kauno pwe nan season wet kitail pil mihmi nan season en kaisihsol oh kapakap. Kitail anahne kaisihsol kapakap. Kaisihsol kapakap. Kahrepe, pwehki kitail en kak, me duwehte Daniel, eh? Pwe en kak wehwehki dahme wiwiawi nan soangen ansou pwukat. Kitail, dahme wiwiawi nan soangen ansou pwukat. Ia pil ehu lockdown. Pil pwurehng. Re pil pilahn re pwurehng pwehki nan Hawaii. Pil pwurehngehr. Re pwurehng pahn pass law pwehkida nempehn soumwahu pil pwurehng kohkohda, e wie lalaudla ansou koaros. Okay, nempe wet kitail pil anahne kede wia mehkot pwehki ni masepwehk. Kompoakepahi, me keieu kamasepwehk kin missang rahno. Me keieu kamasepwehk me Pwuhk Sarawi mahsanih ansou me Krais pahn ketiket pohn depwek, de ketido pwehn ketin sok pohn sampah, pwehn kaloke tepel oh iangahki tohn sampah wet, ale kadeik pwarail, Pwuhk Sarawi mahsanih werwer. Aramas pahn wie, koaruhsie pahn masepwehkada. Komwi oh ngehi, we shouldn't be afraid. Paipel uhdahn kadehdehiong kitail, ma ke saik kaunopada, ih me ke anahne masepwehk. Oh ke dehr masakada kohsong en kohdohng Kauno. Pwe I pahn ndaiong ma masepwehk me kahrehiong uhk en kohdohng rehn Kauno, sohte mehlel omw limpoak ong Koht. Ke masepwehk, ih me kahrehda. A ia duwe ma kin pahr et pil doadoahk. Okay, ma okay, kitail kin excuse ki, kumwail koasokoasoiaier ketidohn Krais nan pahr teio, ia saik kohdo, kin doaliala, de kin kakansehla. Okay, atail conscience, atail pilipil. Me kahrehda kitail kin pwurehng pwurala mwuri. Kalakalakahte, ke dehr pwurala mwuri. I men encourage uhk, stay strong. Why are we playing around with God? Kohdohng Kauno a kitail pil fail a, kohdohng Kauno. No, kohdohng Kauno one time. Kohdohng Kauno. Yes. Atail mour kitail kin up and down, up and down. Pwehki ekei pak kitail kin alialu ni pwoson. Okay? Nan pwoson. Pwoson wehwehki ke, kaidehn ke sohte wehwehki dahme Koht mahmahsanih. Ke wehwehki dahme Koht mahmahsanih, ke saik kilang. Ke saik kilang. Ke sohte kilang, ahpw ke koapworopworki. Eh? Uhdahn mahsen en Koht pahn prevail. E pahn pweida soahng koaros me e ketin mahsanih. Anyway, ni ngehi Daniel ahi wie kakaisihsol erein wihk siluh, I sohte kin tungoal kisin tungoal mwahu. Sohte kin sair uduk de wain. I pil sohte kin karadahn pwuhten mengei kat. Lao wihk siluh unsekla. Wihk siluh unsekla. Okay? I kesempwalki wasa dene I sohte kin tungoal kisin tungoal mwahu. Okay, a ma kitail pahn wadek nan lokaiahn wai dene e sohte kin, e kaisihsol, fast and not eat the pleasant food. Okay, mwenge kan me e perenki kang. Yeah? Perenki kang. Wow. Pwuhk Sarawi mahsanih me e sohte kang mwenge me men kang, let's say, dene mwahu wasa, tungoale. I sohte kin tungoale kisin tungoal mwahu. Okay, a nan lokaiahn wai dene pleasant food, desireful food. Nan King James, ma kitail pahn wadek dene desireful food, food me kitail kin inengieng kang, wehwehki e irehdi inenge. Dahme e kin inengih. I pahn nda mwenge me kin keieu kesempwal rehtail. A wia. Komw mahmahsanih ie ma ke sohte kin mwenge, oh, mehkot kin. Okay, ahpw ansou me kitail kohdohng Kauno pwe kitail dedicate kihong Kauno, soahng ehu me kitail perenki kitail dedicate kihong Kauno. Okay, pwe a kitail rong dahme Daniel koasoia nan iretikitik 10. Okay, dene, pah ehu. Okay, pah ehu ahpw koliahdi oh kapwuriada I wie. I wia rerrerta. Okay, anyway, ni ansou me kaisihsol, kei rahn, wihk 3, kei rahn 24, ia, de rahn 21. Kei ansou me wia kapakap, okay, anyway, kapakap, kapakap ong Kauno, kaisihsol, katohrehsang ineng, pwe dahme men kang, kei, ahpw ih me e kin kangkang, ia, me kitail kak kilang nan iralaud ehu, kasalehiong kitail wasao me, ansou me Daniel kin kangete vegetables. Okay, vegetables. E kin kangkang wahn tuhke. Eri, ansou me piladahn kaisihsol oh kapakap, a Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me Ngehnen Koht de kaudiahl ehu sansalong. De ih ansou me Koht pwarek. Wehwehki, e kesempwal dahme kitail wia, dedicate-kihong Koht ni atail kaisihsol oh kapakap. De dahme kitail wia ni physical. Ei, kitail pahn lel nanleng, ke sohte anahne kaisihsol nanleng. Kompoakepahi, sampah wet kelehpw me ke anahne kaisihsol. Kei, kaisihsol e sewese kitail, kapakap e kihong kitail, ih me I ndahki me sohte pastor men, sohte leader men, de sounpadahk en Krais men anahne uhdihsang. Kei, commitment en kapakap oh kaisihsol. Pwe soahng riau wet e uhdahn powerful oh effective atail mour. Pwe e kin kapwung atail mour, e kin pwurehng katamankin kitail, de e kin kapwuriong kitail, de e kin kihong kitail, kitail en aware me kitail sohte anahne itarki, kitail sohte anahne slaklak, kitail sohte anahne uhdihsang atail papah Koht, kitail sohte anahne soukautihla. Kei, pwehki imwintihti, on the other hand, okay, pil wia kin kamadala en awih seli oh kohdo pwe ni ansou me kitail memeir soukautih. Okay, iaden, sohte kapakap, sohte kaisihsol. E kin kohdo padokedi, plant some seeds nan ata madamadau, nan ata mour, pwehn kin kihong kita, okay, madamadau en doubt, peikasal. Pil patohng momour en inengen uduk, lust. Kihong kita pil pohnmwahso. Hallelujah. Iei kapakap. Kita en pirida. Kita en awake, aware. Hallelujah. Kaidehn pwehki ata masepwehk, kaidehn masak. No, no, kaidehn masak. A pwehki Pwuhk Sarawi pil kadehdehiong kitail nan Keieun Sohn me ma kitail pahn poakohng sampah wet, then poakepen Sahmo sohte mihmi rehtail. Eri the more me kitail soukautih, ke kak ese, I kehn nan ei mour. Ansou me I kin soukautihla, I so attached to this world. Kadirepwki dahme wiawi pohn sampah. I focus sampah tohr. Hallelujah. Doadoahk. Kadirepwkihla soahng kan ongete pohn sampah wet. Focus ongala the temporary. A soahng kan me everlasting, soahng kan me pahn poatopoat, forever, eternity, kin blurry-la, kin solahr nohn sansal mwoahl. Oh dahme ke focus ong? Dahme I focus ong ansou wet? Hallelujah. Keieu kesempwal, kesempwal pwehki ma I focus ong dahme sohte pahn poatopoat, eri ei mour pil pahn end up I pahn katiasang dahme Koht ketin kokohnopohng kita. Kaidehn tapiadahte, I pil kasik me nan peren kaunopada. Ni atail pilada kitail en papah Kauno, commit-ong Kauno, doadoahk ong Kauno. Kei, dadaur loalopwoat lel ni imwi. Dehr give up. Yes, ni ansou me kitail kin pwangada, ni ansou me kitail kin toutoula, ni ansou me kitail kin lellel nan irair kan me kin wiewiawi nan atail mour rahn koaros, sohte emen kitail kak kamamki. Kei, ahpw e dehr kawawaialahr, e dehr kahrehiong kitail atail uhdi. Kei, ahpw en kahrehiong kitail atail tengetenge Koht, sohpeiong Koht, kaisihsol, kapakap. Rededicate atail mour ong Koht. Hallelujah, Jesus. Eri imagine dahme kisin mwenge, kisin mwenge me Daniel men kang, me men kango, dene pleasant food, ehuewen pleasant food, desireful food. Ineng mwenge me men kang. Ia, uduk mwenge mwahu. Okay, ahpw e sohte kang mehka. E give up mehka. E sohte pahn kang, pwehki e pahn commit-ong Koht. E pahn kihong Kauno. Tek dahme Kauno mahsanih. Dene pah ehu ahpw koliahdi oh kapwuriada, I wie rerreta. 11, tohnlengo ahpw mahsanihong ie, Daniel, Koht ketin poakohng uhk. Oh, glory to God. Iei kapakap. Hallelujah. Ma kisin mwenge me Daniel kin perenki, kakariong Koht ah pil koasoia, Daniel, Koht poakohng uhk. Praise God. Pwehki commitment, kitail ese me mwenge ieu, right? Glory to God. Ahpw ni ansou me pilada me paliwaro sohte pahn sair mwenge me perenki kangkang, pwehki e pahn kihong Kauno ah mour, e men kihong Kauno ah lamalam unsek, pwehki e men dehdehki. Glory, kahrepen ah kaisihsol dene, rong, rong. Nan iretikitik 3, I sohte kin tungoal kisin tungoal mwahu, sohte kin sair uduk de wain, I pil sohte kin karadapwte mengei kan lao wihk 3 nek. Ni rahn kaisihsol, ia, rahn 24, keieun sounpwong en sounparo, I wie kesikesihnen pohn kelen lapalahn pillap Taigris. I ahpw sarada oh kilangada mehmen me mi nan likoun linen oh katengehki kateng ehu me wiawihkihda kohl kaselel. Okay, met e koasokoasoia tohnleng ansou me pwarodo. Okay, de koasokoasoia Krais. Okay, Kauno. Amen. Nan iretikitik 10-o, dene pahn Koht ahpw, Kauno ahpw doahke. Okay, Kauno ahpw ketin doahke. Kapwurehda ih, kakehlakahda ih, ahpw e wie rerreta. Tohnleng ahpw mahsanihong, Daniel, Koht ketin poakohng uhk. Uhdahn rong kanaieng dahme I pahn nda. I pakadardohng rehmw ni ahi koasoia mepwukat. I ahpw kesihnenda wie rerreta. Daniel me koasokoasoia mwo. Okay, tohnlengo kohdo padahkihong, ahpw pil kesihnenda wie rerreta. E ahpw mahsanih, Daniel, ke dehr masepwehk. Ke dehr masepwehk. Glory to God. Koht ketin karongehr omw kapakap akan sangete ni tepin rahn me ke lamadahr ken aktikitikla pwe ken kak dehdehkihla. Glory to God. Kesempwal aktikitikla pwe kitail en kak dehdehkihla. Hallelujah. Glory to God. Kompoakepahi, e kesempwal kitail en aktikitikla pwe kitail en kak dehdehkihla. Okay, ih kahrepen kaisihsol. Kaisihsol, okay, mehlel liksang kisin mwenge ieu, de mwenge kan me uhdahn ke kin mengei. Ma ke saik kaisihsol wia omw ehuong Kauno, I pahn ndaiong, kaisihsol uhdahn kesempwal. Okay, I pahn laskihong kitail, kamehlele me neitail time pil samwala, I men kalahsihkihla wasa me I sesehre duwen kesempwalpen. Tamataman, I tepkihda soahng koaros me kitail wia ni paliwar, either determine ihs me pahn kana. Okay? Ihs me pahn kana, ma rotorot me pahn kana, de marain me pahn kana. Tohnleng me pahn kana, de nein tepel kan me pahn kana. Okay? Ni ansou me kita wia momour. Ansou wet. Ansou wet. Glory to God. Tamataman ansou me Moses kin luluwetala. Okay? Imwintihti, arail imwintihti kan kin kanakana. Ansou me kehlail pwurehng kapwaiada. Okay? Mehn Israel kan kanakana. Glory to God. Eri Daniel kapakap. A tohnlengo pwarodo rahn me ke tepin kapakap, rahnohte Kauno Koht ketin karongehr. Okei, ahpw ma ke pahn wadwadek kohdi, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me pein tohnleng koasoia me ansou me wowa pasapeng nah kapakap kohdo, iaduwen Prince of Persia. Okei? Persia, nan wowa, kaunen nan wowa, me mi pohn Persia. Persian, mihmi ansou wet me wehwehki Iran. Ia. Okei? Ngehno peiong kahrehda pwurala, pwurala peki rehn Michael, tohnleng Michael, okei? Iei general, de kaunen sounpei Michael. Glory to God. Ansou me Michael kohdo papei, a ih ansou e doadoahk. Okei, doadoahk rehn Daniel. Kesempwal pwe Daniel sohte uhdihsang kapakap. Kaisihsolo, lukulukwerihong Kauno, kamehlele. A ih me Kauno mahsanih, ke dehr masak. Okei, ke dehr masak. Ke dehr masak pwe Koht ketin karongehr omw kapakap. Kauno karongehr omw kapakap. Ke dehr masak, kompoakepahi. Riei. Kauno ketin karongehr dahke wie pekipekien. Kauno ketin mwahngiher dahke pekipekien. Keieun rahn ta, Kauno ketin karongehr. Rahn me ke nda, ipw, I anahne met. Ipw, komw sewesehkin ie met. Ipw. Okei, ih kupwuren Koht kitail en kin peki reh mehkot. Pwe ma sohte kupwurki, sohte pahn ndahng kitail, kitail en peki. Okei, ahpw either ahmw kamehlele oh koapworopworki Koht, e pahn kasalehda de e pahn kamwadangala pasapeng pen omw kapakap. Okei, tohnleng kan kin wa kapakap kohdo. Tohnleng kan kin sair. Kauno kin sair mohngiong en emen. Okei, aramas, e kak pasapeng en omw kapakap pil mihmihte limwahn. Okei, ahpw tamataman me kitail kin me lahn deal with worry, anxiety, pwunod, depressed. Okei, surrounding us. Kitail pil mi pohn sampah ieu me dirki soangen. Me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me irail Gentiles kan, ih me re kin keieu priority ki me raparapahki dahme re pahn kang, nim, likawih, naineki. Pwunpwunodki arail number one priority. A Sises pein kadehdehiong kitail, a kumwail, kumwail dehr pwunodki soahng kan. Ih amwail priority en rapahki kupwuren Koht. Me duwehte Daniel. Pwehn kak uhdahn sansalehng kaudiahlo. Ih me Pwuhk Sarawi kadehdehda nan ni tepin rahn me ke lemadahr ke en aktikitikla. Lemadahr ke en aktikitikla. Okei, aktikitikla wehwehki kitail en pwilikihdi nsenei. Aleluia. I perenki kaisihsol, pwe kaisihsol pil kin kahrehiong kitail atail aktikitikla. Kitail kin luwet paliwaratail ka. Ahpw Kauno kin kasalehiong kitail. Ih atail kin pil kapakap oh connect ong Kauno. Ehu ong Kauno. Praise the Lord. So, I men koasoiahte pil kapatahiong nan Madiu 17. Ih last met, I kaunsekala oh I kamehlele me Kauno pahn pil lead kitail. Madiu 17, 17, ke kak pil wadek. Ahpw wasao e koasokoasoia duwen Sises ah mahsanih a strong, strong word ong sapwellime tohnpadahk ko. Pwehki ni ansou me re malahn wie kapakapki mwahnakapw men, ohl emen wadohng nah mwahnakapw rehn nah tohnpadahk ko, irail kapakapki mwahnakapwo, sohte mwahula. Eri, nanpwungarail re tepdahr mwur. Dahme kahrehda e sohte mwahukihla? Okay, eri I pahn wadek. E mahsanih 17:17. Okay? 16, I patohwanohngehr sapwellimomwi tohnpadahk kan, re ahpw sohte kak kamwahwihala. 17, Sises ahpw ketin sapeng mahsanih, kumwail meid nohn soupwoson oh loal suwed? Glory to God. Rong mwahu dahme Sises mahsanih. Sohpeilahng sapwellime tohnpadahk ko pwehki arail sohte kak kamwahwihala. Kumwail meid nohn soupwoson oh loal suwed. Soupwoson. Okay, I kamehlele me ehu lapalap, the faithless, the doubtful generation. Kei peikasal. Soahng koaros duwehte ansou me kitail kin peikasal, sohla koapworopwor. Kitail kin tepda question Kauno. Kalelapak, de kitail kin idek ma iei, de ma. Hallelujah. Kompoakepahi, Kauno kin ketin sapeng kapakap. Kauno still kamwakamwahuiala soumwahu. Kauno still karongehte kapakap. Hallelujah. Kauno me mour pil pahn kohkohlahte. Ahpw ansou ehu me kitail kin soupwosonda, e kin kasalehda me kitail kin, ia, kitail kin sohla kamehlele Kauno oh tepda pil momourki loal suwed. Okay? Nan lokaiahn wai e dene perverse generation. Perverse generation. Okay? Wehwehki kitail kin tepda, perverse generation duwehte kitail kin tepda uhdihsang wia dahme mwahu oh tepda pil wiewia soahng suwed akan. Amen. Ih me I men kangehki kitail leadership, kitail serien Koht akan, kitail wia kihsohn atail mour, kitail en kin discipline paliwar wet. Kapakap kaisihsol. Kei, e mwahuwong kitail en kin kilangada kaudiahl kan, wehwehki ia kupwuren Koht, oh pil mwahuwong discipline paliwaratail pwe kitail dehr pwurehng momourki mouren sampah. De pwurehng, kei, pwehki kasongosong kalapw wiawiong kitail. Ke kin iang rong saying me koasoia dene, the higher we go, the vulnerable we are. Kitail, imwintihtio mengei en kasiki kitaildi. Okay? Saying pwukat mwahu, mwahu. The higher you go, the higher the devil, or the uwen laud en pil kasongosong ah pahn lelohng. Kei, re pil kihong kitail, kamasak kitail pwe ke sohte men karaniala Kauno pwe kasongosong kade. Those saying are, duwehte ke kamahlahngkihong tepel credit. Okay? Tepel was stripped off. Pwuhk Sarawi mahsanih me kohsangehr soahng koaros. Naked. Nothing. He's nothing. Ihte me kak wia dahme ke pahn mweidada. Kompoakepahi, tepel ihte me kak wia. Kihong kitail madamadau kan, madamadau en sampah, kihong masak, kihong per, salo, okay, pwunod. Eri ansou me ke tepda kadehde pein kowe wie koasokoasoia kapwunod kan, kowe tepda pil momourki wiewia peikasal kan. Okay? A ih ansou me kin tepda kana. Ia pwe kitail end up momourkier mouren sampah. Pil pwurehng pwunopwunodki anahnepen sampah. Okay, I pahn kihsang ia met. Okay, I soumwahu. Dah I pahn kak wia. Hallelujah. Eri, ihte Pwuhk Sarawi mahsanih wasaht, ia, dene, loal suwed. Ia, mahsanih, ia erein ei pahn mihmi rehmwail, ia uwen ei pahn kanengamahiong kumwail, eri ia, pwutako, en wesikdo met. Sises eri ketin kidawehda ngehn saut, de kidawehda ngehno, kohieng. Glory to God. De koasoiaiong ah ni ansowohte pwutako pahn kehlailda. Okay? Tohnpadahk ko eri kelehpwla rehn Sises oh idek patohwanohng, Maing, dahme kahrehda kiht sohte kak kausikihsang ngehn suwedo rehn pwutako? A Sises ketin sapeng irail, mahsanih, Pwehki amwail pwoson sohte itar. Okay? Amwail pwoson sohte itar. Kumwail en ese pwe ma mie pwoson rehmwail, mehnda ma pahn wahte kisin weren kadiring kis, kumwail pahn kak ndahng nan awe tohroak weisang met, okay, tohroakla mwo, oh e pahn wiawi. Kumwail pahn kakohng mehkoaros. Glory to God. Ma mie atail pwoson. Ahpw soangen ngehn saut wet sohte kin pekouskihsang mehkot pwe kaisihsol oh kapakapte. Kompoakepahi, ih me I patohwan me kaisihsol e kin kahrehiong kita, kita en aktikitikla mwohn silangin Koht, oh kaisihsol kin kasalehiong kita me kupwuren Koht, me, ia dahme kupwuren Koht. Eri, iet me I men koasoia. The point is, the point is, the point is me I koasokoasoia, ansou koaros me kita kin kaisihsol de kapakap, e kin kahrehiong kita, kita kin pwurehng connect ong Koht. Pwurehng ehuong Kauno. Okay? Okay, kita kin lopwukala ata inengen me momourki mouren sampah, oh kahrehiong kita ata men momouriong Kauno. Okay? Ansou koaros me kita pahn momourki soupwoson, okay, e uhd kahrehiong kita tamataman, kaisihsol oh kapakap. Dahme kitail sohte kak kauskihsang, pwehki, ia, peikasal, soupwoson, oh loal suwed. Okay, pwe ih me Pwuhk Sarawi mahsanih, loal suwed. Perverse generation. Eri kaisihsol oh kapakap kahrehiong kitail atail pwurehng reconnect ourselves back to the Lord. Okay, ansou me kitail kin soupwoson oh kapatahiong loal suwed, e kin kahrehiong kitail atail kin connect back to this world. Pwurehng, okay, sampah wet. Ia mwomwe, ia mwomwe kitail kin disconnect sang Koht, solahr amwan soun kapakap, solahr amwan soun wadawad, solahr amwan soun church, solahr amwan soun, okay, soun pwukat koaros sohla. A ia mwomwen atail kin connect back to the Lord, e kin pwurongehr mie amwan sou, en kapakap mie amwan sou. Okay? Eri ih mwomwen atail pahn kohiong, I mean, kohdohng rehn Kauno. E kin pwurehng kapwurehiong kitail, connect to God. Okay? A kitail kin disconnect from this world. A kitail kin connect, kitail kin pwurehng pwurodohng rehn Kauno. Kompoakepahi eri, e kesempwal soahng koaros me kitail wiewia ansou wet. Kapakap. E kesempwal kaisihsol. E kesempwal kitail en, me soahng kei kitail anahne deny nan atail mour. Okay? Kitail anahne, kurapapasanda. Kitail anahne disciplineki atail mour. E require soahng kei kitail en wia ni physical. Ia, physical obedience. Ansou me kitail kin obey Koht, peikiong Kauno ni paliwaratail. Me mour et, me mour rahn koaros. E kesempwal pwehki e kin release kahrehiong Koht, e kin mweidohng kitail manaman ni palingehn. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Eri I pahn kapakap. Ma ke kehn soahng ehu me ke wie kapakapki, Kauno me wie mahmahsen, e sohte kakasang rehmw, de e tengala rehmw, de e kikila rehmw, addictedla. Okay, ke solahr kakasang, I pahn ndaiong kaisihsol, kapakap. Oh patehng ia mwomwen pwoson, atail pwoson, ia mwomwen atail pahn pwoson Kauno. Kaidehn ke kak nene wehi tohto pwoson. Mahsen en Koht, the more me kitail rongorong mahsen en Koht. Okay? Pwehki ansou me peikasal kin mieier, ke solahr perenki wadek mahsen en Koht. Ke uhd perenkier rongorong nuhsin sampah, rongorong soahng teikan, a mahsen en Koht ke disconnected. Okay, ansou me kitail rongorong mahsen en Koht, faith kin mie. Kohla sarawi, faith pil kin mie. Patopatohng riei souleng kan, wiewia worship, kaudok, okay, faith kin pwurehng restore. Okay, ansou me peikasal, soupwoson kin mie, loal suwed kin mie, kasadahr me kitail kin solahr kak iang sarawi, solahr kak. Eri I pil men encourage kitail. Kaisihsol oh kapakap me pahn pwurehng kapwurehiong kitail. Imagine Daniel. Dene ihte me wia, sohlahte kang mwenge mehmen kang. Solahr kang uduk, solahr nim wain. Okay? Solahr kang mwenge me the pleasant food. Ihte me kang, sohte suke. Okay, me kitail kin nda, Daniel fast 21 days. Okay? A Kauno ahpw mahsanih nan iretikitik 10. Okay, iralaud 10, iretikitik 10 me pohn Koht sair, ndaiong Daniel, rahno. Okay, Daniel, Daniel, Kauno poakohng. Mehlel Kauno kak poakohng ie ni kisin soahng, kisin mwenge ape. You know the limpoak en Koht sohte kin wekila. But other translation ke pahn kilang the favor of God. The favor of God is not given to everyone. Ia, masamas en Koht kin kohiong kitail ni ansou me kitail kin wia pil ehu kak, another kak of faith, kak en pwoson ong Kauno. Ia, me ke pahn pein pilada sang nan omw mohngiong. Eri ma lust of the flesh, ke me lahn dealing with lust, ke dealing with pride of life, pohnmwahso, duwehte aklapalap. Okay, sohte me kaun ie. Ih soangen pohnmwahso, ahpw ih pohnmwahso me keieu me keieun Kauno Koht kin kalahdeki. Ekei, iei pohnmwahsohn uhkihda pein ko me ke sohte anahne Kauno. Soangen pohnmwahso wet, aramas tohto maskunla. Kei, Kauno pil sohte kin, Kauno kalahdeki soangen pohnmwahso wet. Eri I pahn kapakap, I men kapakapkin uhk. Let's pray, pwehki time sake. Hallelujah, I men kapakapkin uhk wasa ke mie. Lust of the flesh, lust of the eye, pride of life. Soahng pwukat koaros ma e kin wia ahmw talent, I pahn ndaiong kaisihsol oh kapakap pwehn powehdi inengen iduk. Kompoakepahi, constantly, kitail, ngehi pil duwehte, discipline ahi mour. Okay? Discipline ahi mour. Pwe I sohte men connect ong sampah, ahpw I men connect ong Koht. I men disconnect sang sampah. Okay? Eri ihte mwomwen me. Okay? Rahn koaros. Okay? Kin mie ahi commitment ong Kauno. Okay? Pwe I en discipline paliwar wet. Pwehki anahnepen aramas dehr pwoatiei. Maing Koht Lapalap, kalahngan en komwi. Iei ahi kapakap oh Maing Koht Lapalap nan kuloak wet. Hallelujah, Jesus. Sapwellimomwi kan koaruhsie me rongorong sapwellimomwi mahsen, kapaiada, iang arail mour, kakehlaka irail. Lord, irail kan me kakaisihsol, kalahngan en komwi nan kuloak wet, oh God. Hallelujah, Lord Jesus. Sen kak connected ong komwi. Lord, understanding, marain, eripit, kupwurokong, sen kak wehwehkihda dahme kupwuromwi, aktikitikla, Maing Koht Lapalap. Oh mwohn silangih, oh Maing Sahm. Kalahngan en komwi, kapakapki irail kan, Lord, me pil addiction take over, lust of the flesh, inengen iduk. Maing Koht, kalahngan, iei ahi kapakap. Kaisihsol en mie nan aht mour, oh Maing Koht, kalahngan. Kapakap, poaden kapakap, oh Maing Koht. Hallelujah, ni pwong nan rahn. Kalahngan en komwi. Lord, I weliandi kiht koaruhsie, kapakapkihla, Lord, ma mie me soumwahu nan kuloak wet, mwahula. I ndaiong ngehnen soumwahu sohte ahmw pwung, sohte ko mehkot ni mwaren Sises. Hallelujah. Pwoatiei sang nan paliwar. Mwahula en take place. Hallelujah. Ni Krais ah ketilong kaunda mour, mwahula en take place nan ahmw mour. Medek pwoatiei sangete ni moangomw lel ni nehmw. Ma pil soumwahu, every organs rong ngileiet, I ndaiong uhk ke pahn mwahu, function mwahu, healing will take place in Jesus' name. Hallelujah. Father, we praise you. We give you the praise. We give you the glory. In Jesus' wonderful name we pray. Amen.